Tidak gratis mi itu kalau sudah mi nubayar. Pasti.